Nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Tseg ntev ntev lawm, kuv dawb hawb tsis tau los yees video los thaij video tso rau kuv tshooj YouTube li lawm nawb. Ib tsoom me phooj ywg, yeej vim yog txoj me kev khwv os, khwv khwv ces tsis muaj sij hawm los yees duab los thaij duab tso rau kuv tshooj YouTube li na. Ces hnub no ces lam hais tias los so xwb los, los so vas xaum vas thiv los twb tsis muaj sij hawm li thiab, es pais koom ntees tuag lauj, pais tshawj lauj, muaj noj muaj haus los mus koom lawm thiab lauj, ces yeej tsis khoom li. Ces tsam no ces twb lig lig na, lig lig lawm ces mas hnub wb thauj lawm ib trailer cov niag av quav nyuj ces twb lig lig lawm kuv mam li pais yees av rau kuv lub niag vaj zaub. Koj ua tsi os de? Yog quav nyuj los? Ces kuv yuav mus nram qab tsev mus yawm quav nyuj. Ntshe hnub no ntshe quav nyuj twb tawv tag, khawb tiag mas laib. Puas sab daddy? Puas laj yawm os? Daddy, sab los? Lub caij no ces nyom ntsuab xiab tog tuaj lawm lawm. Cas ib sij huam xwb twb tag ib cim snow, nplooj hmab nplooj ntoo twb rov hlav. Ces yuav kho siab ua luaj lawm. Lub sij hawm nws tsis tos yus, lub caij lub nyoog nim dhau lawm zuj zus tiag tiag li. Ib xyoos nim laus lawm tiag tiag, nim laus zuj zus na, kuv dab hawj na. Hais Vim Twb, koj nce npas os. Mus tsom kuv cov niag kua txob tso. Tej me paj nim pib hlav kaus zom zaws li os lawm. Tsis ntev xwb ces twb yuav rov qab txog lub caij ntuj no lawm thiab tiag. Ho yog kuv lub qab vaj tsib taug ces thaum ub mas kuv pheej xav tias ua cas lawv cov laus pheej nyiam nyiam cog tshuaj, cog ub cog no no, kuv laus kuv pib nyiam cog tshuaj lawm ntag na. Hnov lawv tias yam tshuaj no zoo ces mus dawj kiag mus yuav kiag coj los cog ntag. Tsob no kuv nqa Nplog teb los cog na, tsob puas toj no na. Ces tsob no tsob pawj qaib. Kuv tsis paub tias cas cog, lawv ib txhia cog pawj qaib zoo zoo es seb nej cog li cas qhia kuv cog lawm. Nej seb nej cog li cas ho qhia rau kuv dawb hawj kuv cog seb pawj qaib puas zoo na. Cas kuv cog pawj qaib tsis tshua zoo na. Cog ib xyoos no ces yuav kom tsis zoo kiag kuj zoo thiab, tab sis zoo tham mab das es zoo tsuas txaus rau me nyuam haus kiag xwb thiab, nws tsis zoo zoo ntxhov nphoov ntsuab xiab yam li ib txhia cog na. Nej leej twg txawj cog no ces ho qhia rau kuv dawb hawj os. Ces kuv daim teb me me nrad xwb los kuv niam npaj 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 tau cov niag yub kua txob no. Cov no yog yub kua txob es kuv kom niam dab laug nkawd xa tim Nplog teb tuaj rau kuv na. Ces lam ua ob tsob yog yub nplej no cog seb puas tau noj thiab na. Cog yog tias cov nplej no peb mus puag pem pas dej tauv na, es mus nyiag lawv cov nplej ntawm ntug kev los na. Mus nyiag lawv cov nplej coj tuaj rau teb chaws Amelikas tim no, cov nplej cauj thaum lub 9 hlis ntuj na. Ces sim cog li ob peb tsob no seb puas siav tau, yog siav tau no ces lwm xyoo mam mus cuab teb dav na. Ces kuv cov yub kua txob Nplog teb os. Puas sab os? Puas sab na? Yog koj niam tias kom mus yuav ib co ntxiv txaus dhau os. Tseev txaus os. Yog koj yog hais tias txaus tsis txaus ces muab ib co mus meem pem kuv qab tsev pem, yog tias txaus na. Kuv lub me vaj os, me aiv no xwb, saib nkaus me me xwb tab sis mas tsaib no tsis zoo li na ces xav tias muab cov niag ntoo no coj los thom ua pav li no es mus yuav av tshiab los meem no tab sis mas wb mus yuav av tshiab los meem los zoo nkaus li tsis zoo li thiab na. Xyov yog yus tsis txawj ua los xyov yog li cas los xyov yog qhov no ntxoov ntxoov es tsis zoo li thiab tiag. Ces thiaj rov qab muab cov niag thom thom no rhuav, ces tseg kiag pav txuj los no xwb. Lub tom no los tseem yuav muab rhuav thiab na. Ces xav tias yuav muab pua ntaub rau es cog nplej thiab cog nyuag dib me ntsis, cog ib tsob dib thiab es yuav cog peb tsob nplej thiab cog kua txob thiab cog tseb me ntsis zaub xwb no na. Me li no xwb yus tsis ua thiab cog do txuj los tej zaub txhwb tej noj xwb. Yus tsis ua los cas nkaus li yus niam tsis yog ib tug niam tsev thiab tiag lawm. Dab tsi los yuav mus yuav, dab tsi los nim ntshaw ntshaw li thiab yus ua los zoo nkaus li tsis muaj qab hau li thiab no. Puas sab? Yog av mas twb tsis hnyav mov li cov niag quav nyuj xyaw yom. Sab tiag, koj tias kuv ces xuas xuab nyom yeej tsis txeem hauv li as. Qhov yog teb me li no xwb los xav kom es zaub los zoo ho txhua yam los zoo li thiab os ntuj teb, teb os ntuj. Ntshe yuav tau pes yuav peb tug nas kab taij los ua yam dab laug nkawd lub caij ib ces tso nas rau. Hais tiag yom koj txiv yom. Av quav nyuj, puab tias thaum tsheb niag av quav nyuj no coj los tso nram no xwb mas sawv ntxov mas tsw ntxiag thoob plaws cheeb tsam no kuv tseem hais tias tsw ho, tsw mas kuv tseem tsam pliag puv lis tuaj ncig cheeb tsam no ua cas yuav mus tsw. Thab, tsw nram no tuaj pob. Tsw quav nyuj xwb lauj. Tsw kawg. Koj zoo nraug li thaij koj xwb. Kuv tus txiv tsev mas zoo nraug kawg os. Kuv tus niam loj wb tus txiv tsev no mas zoo nraug xwb. Kuv ib yam li koj nrog kuv, kuv pheej nyiam nyiam hais tias kuv tus txiv tsev no, lawv ib txhia lawv tseem tias ua cas ho tsis tias yog ob leeg tus txiv tsev no ho pheej tias yog kuv tus. Kuv luag luag kuv tias, ab, es nws nrog kuv ua ke es kuv kuj hais ntawd mas, nws nrog kuv tus niam loj ces kuj yog kuv tus niam loj tus thiab mas. Nrog leej twg ua ke ces yog leej twg tus, ho thaum ob leeg nyob ntawd lawm no ces ho tias yog ob leeg tus no mas. Txhob los saib koj los, koj ho los thaij kuv ha. Las, saib kuv puas zoo nkauj. Twb tsis tau yawm twb los ntswg ntej yuav ua cas yom. Quav nyuj no mas lawv ua tag, ua tag tag mas koj mam rhuav qhov no los. Tsis yawm pov ntawd kuv ib pawg tod mas lawv ua mas. Ua kom dlhau plawv tod. Koj txawm sim yuav noj tam sim cas lawm. Noj cov ntug vaj tau. Tsam no yoov tshaj cus, tus nrhav ntshav. tsis tau tawm fws tsis sab. Yog tej maum dluav. Muaj zog thiab hos, txhob lam cem peb cov me poj niam no lauj. Peb cov me poj niam no muaj muaj zog lauj. Yuav tag yom. Ua yuav txug nrab xwb. Yuav tag hos. Ne, ne, kawg no hos. Muab thaub nyob tom ntej. Tig, tig sab tod los. Twb tsis tau tau li cas tab sis taws teeb na, koj lub khoom ntawd na. Tuaj muab taws. Khwv tshaj plaws, khwv tshaj plaws li lawm. Ces tsev tuag ib hnub no ces, twb tsis tau tso dej tau. Ces tsev tuag ib hnub ces tsaus ntuj no mam li los meem av rau kuv daim teb twb meem tag os. Tsis khoom thaij li, thaij me me, tsis nco qab thaij thaum mus meem hov. Ces los yug tej niag no, yug tej niag yub kua txob no na. Cov nplej ko twb dlaj ntshe pawv yais os. Mas cog rau cov tshiab dhau. Kuv sim cog ob peb tsob cov xuas noob os. Thiab cov no seb cov twg yog cov tau noj na. Yog xuas noob xwb tau noj ces tsis meej ua yub. Yog video no ces muab tso tseg no xwb lauj. Thaij no xwb os. Mam sib ntsib dua lwm zaus na, sawv daws nyob zoo os, bye.